Үтүө сарынынан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө уһуктабыт саҥа күн биэриини кытта өссө биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа нэдиэлэ үүннэ, бэнидиэлник Сахабыт сиригэр. Күн доҕоттор үрдээх үчүгэй чаҕылхай күннээх саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан барытын истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу күҥҥүт, бу нэдиэлэбит барыта биһиэнэ үрдүк таһымҥа аастын диэн бэйэм мин эһиэхэ сэмэйдик баҕарабын. Бүгүн дьол күнэ, аан дойдутааҕы дьоллоохтор кистэлэҥ уобаластара 1999 сыллаахтан дьоллоох буолууну билинэр күн диэн быһыытынан бэлиэтииллэр эбит. Маныаха бу сыала-соруга диэн дьолу үллэстии, дьон дьол туһунан саныылларын уонна кэпсииллэрин көҕүлээһин буолар. Сыл ахсын бу түмэт ситимнэргэ дьол марафона диэн ааттаах тэрээһиннэр буолаллар эбит. Онон бүгүн дьол күнүгэр бары дьоллоох буолун диэн бэйэ-бэйэбитигэр чугас дьоммутун кытта эҕэрдэлэһэн, саҥа үүммүт күнү олус истиҥник бииргэ, тэҥҥэ биир тэтимҥэ саҕалыахха диэн ыҥырабын. Бары даҕаны дьоллоохпут, тоҕо тоҕойдаххына күнү көрөөччүм олус диэн дьоллооххун, саҥа күн биэринээн көрөҕүн, ол аата бу саҥа күн эйиэхэ элбэҕи бүгүн аҕалыаҕа, ситиһии барыта баар буолуоҕа. Итиэннэ бүгүн куоска күнэ, онон куоскаларгытын бүгүн үрдээ үчүгэй минньигэс аһынан аһатаргытын умнумаҥ, киниэхэ анаан анал иһиккэ биллэн турартан хайдал үчүгэй баайа аһы астаатаххына кини олус үөрүө. Отойтаххына бүгүн куоска күнэ. Итиэннэ бүгүн аан дойдуга альпинизм күнэ. Бу күн 1786 сыллаахха быраас идэлээх уонна кини доҕоро хайалар чыпчаалларыгар тахсыбыттар. Бу маныаханан мантан ыла бу спорт көрүҥүн быһыытынан үйэдитэн үөдүйэн барбыт буолар. Онон эмиэ биһиги истиҥник сүрэхпиттэн бу спорт көрүҥэр сылдьар, сэргиир, сэҥээрэр көрөөччүлэрбитин истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Итиэннэ офтальмология аан дойдутааҕы күнэ буолар. Бу идэҕэ эмиэ үлэлиир биһиги күндү көрөөччүлэрбитин истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Биллэн турар, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, онно чугас дьоҥҥутун эмиэ истиҥ тылларынан бу саҥа күнү үөрэ-көтө саҕалыаххайыҥ диэн ыҥырабын. WhatsApp нүөмэрэ эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Онтон билигин салгыы бу үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10, күнү сүрбэ, илин эҥээр 10, күнүһүн сүрбэ 2, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 10, күнүһүн 12 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 9, күнүһүн 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, күнүһүн 18, арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 15, Халыма Индигир улуустарга 11, күнүһүн сүрбэ 2. Дьааҥыга 12, күнүһүн 19 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 9, күнүһүн 11. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар илинтэн секүндэҕэ мөлтөх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ 1, сүрбэ 3 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Ото атырдьах ыйа сайыммыт оттон хорох этэлэрин бүттэ. Эрээрэн буллаҕына бу кыратык сылаас күннэри баттаһан бары даҕаны сайыммытын олус туһалаахтык тэҥҥэ бииргэ атаарар буолуохтаахпыт. Биллэн турар, бу атырдьах ыйыгар түүнүн биллэрдик тымныйар, эрээри хаһыҥнаабат. Уонуттан биллэн турар, атырдьах ыйа аата тэринии бу ыйтан ыла от оттооһун олох өлгөмнүк барар күүскэ олус тэтимнээхтик. Онотон отчуттарга эмиэ биһиги түгэнэн туһанан баҕарабыт эһиэхэ кытаатын, былааҥытын барытын ситиһин толорун диэн ыҥырабыт. Онтон билигин салгыы республика сүрүн сонун болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный биэрии. Дьокуускайга Якутскэнергосбыт тэрилтэ клиеннэрин кытта үлэлиир киинэ мантан ыла нэһилиэнньэни эрдэ суруйтаран кэлэргэ ыҥырар. Төлөбүрү тутар пууннар эмиэ итинник эрэһиимҥэ көһүөхтэрэ. Суруйтарын баҕалаахтара аҕыс аҕыс сүүс 234 хэттуон хэттэ хэттуон хэттэ кэлим нүөмэргэ эрийэллэр. Биитэр тус сайтарыгар киирэн код ылыахха сөп. Болдьоммут бириэмэ буолуо 15 мүнүүтэ иннинэ пууҥҥа тиийэн терминалга коду суруйуу ирдэнэр. Сайт үөһэ өттүгэр Республика Саха Якутия региону талабыт, онно запись в офис иконканы баттыыбыт. Аһыллыбыт страницаҕа записаться на прием вкладканы булабыт, онно наадалаах услуганы, чыыһыланы, бириэмэни талабыт, даннайбытын киллэрэбит. Ол кэннэ бэриллибит кодунан талыллыбыт датаҕа эрдэ тиийэн терминалтан талон ылан өҥөнөн туһанабыт. Сайт нөҥүө суруттарар кыаҕа суох клиеннарбытыгар анаан единый контакт-центр үлэлиэҕэ. Арктикатааҕы агротехнология университетыгар аспирантураҕа докумуоннары ылан саҕалаатылар. Быйыл 10 салааҕа дириҥэтэн уһуйуохтара. Ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатын, техническэй наукаларга, ветеринарияҕа, зоотехнологияҕа ыҥыраллар. Аспирантураҕа бу сылга 12 миэстэ тыырыллыбыт. Манна специалитеты бүтэрбит устудьуоннар 4 сыл, үрдүк үөрэхтээхтэр 3 сыл үөрэниэхтэрэ. Аспирантураҕа докумуоннары бу ый бүтүөр диэри туталлар. Ол кэннэ тургутар бэрэбиэркэ буолуоҕа. Быйылгыттан уопсайынан марттан хааланан федеральный государственный требования диэн киирдилэр. Ол требование урукку курдук стандарт ботах. Били студенттар киирэн баран, аспиранты киирэн баран били студент курдук үөрэнэллэр. Былырыын быйыл уже именно индивидуальный план толорон, бэйэлэрин научнай үлэлэрин оҥорон оннук буолар. Саха норуотун легендарнай геройа Манчаары Баһылай тохтоон ааспыт сиригэр Горнай улууһун Ураһалааҕар өйдөбүнньүк мэҥэ тааһы туруордулар. Бэлиэ түгэҥҥэ Мэҥэ Хаҥаластан, Ньурбаттан, Горнайтан бэрэстэбиитэллэр кытыннылар. Тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Василий Николаев Манчаары Баһылай Ньурбаҕа айаннаан иһэн тохтоон, өрөөн ааспыт сиригэр өйдөбүнньүк турбута кини олорон ааспыт олоҕун, сылдьыбыт сырыытын кырдьыктаах туоһута буолан кэнчээри ыччакка кэпсэнэ туруоҕун бэлиэтээтэ. Мэҥэттэн Догдоҥо нэһилиэгин баһылыга Иван Новгородов Манчаары төрөөбүт-үөскээбит Арыылаах алааһыттан аҕалбыт ийэ буорун туттарда. Биһи учууталбыт Степан Иванович Кустуктаана биһи кырардахпытына кэпсиир этэ. Бу дьааҥ суолунан туохтар бүлүүлүүр суолга орто уртунан урут Хахабыт сирин үс биллэр киһи үс биллэр киһи ааспыта диэн. Ол курдук Чернышевскай бэс кэлтэйигэр орто сиригэр учаастагар маска бэлиэ хаалларбыта биллэр. Уонна улаана Бүлүүгэ Кэт Мэрстен Марсан тиийэн дьаҥ туох араҥ ыарыыны эмтээбитэ эмтии барбыта биллэр. Уонна улаана бу Баһылай Манчаары биһиэхэ бу ураһалаах өтөҕөр кэлэн манна ыллаан туйан ааспыта диэн бэлиэтэнэр. Ити кырдьаҕаста кэпсииллэринэн ол проекка олоҕуран бу Манчаары оонньуутугар дьүөрэлээммит биһи бу идеяны киллэрэммит бу оҥордубут диэн этиэхпитин баҕарабыт. Бу чааска сонуммут итинник тылы салгыы коллегабар биэрэбин. Бир дэлэхпэр махтанабын, саҥа күн биэри саха телевизорыгар эһиэхэ тахсар. Бэнидиэлник күн дьол күнэ баргы бары күнү көрөчөрбүт дьоллоох буолун диэн эһиэхэ мин бэйэм сэмэйдик баҕарабын. Онтон бу үүммүт күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрий бэлиэлэринэн уна халгыы болҕойуҥ. Хой, бу күн туһалааҕы тустааҕы оҥорорго табыгастаах, атын дьон сүбэтин истимэ, бэйэн сөптөөх быһаарыныылары ылын. Оҕус, үчүгэй күн, олоҕун бары эйгэтигэр ситиһиилээххин, урут билсэ сылдьыбыт атастарын эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Игирэлэр, хайа баҕар киһилиин биир тылы булаҕын, ол эрэн чугастык саныыр киһигэр сыһыаны харыстаа, дьылхан бэлэҕин куоттарыаххын сөп. Араак, барытыгар итэҕэйэн иһимэ, киирбит иһитиннэриилэри бэрэбиэркэлииргэ кыһан, күнүн куһаҕана суох, киэһээҕин тапталааххын кытары бииргэ атаар. Хахай, үөскүүр кыһалҕалары сүрэххэр чугастык ылыныма, түргэнник быһаарыан, күтүллүбэтэх ол эрээри олус үөрүүлээх көрсүһүүлэр күүтэллэр. Кыыс, бүгүн холку күн, ханна да ыксаама, мунньуллубут дьыалаҕын быһаар. Күн иккис аҥаарыгар инникигэр сыһыаннаах саҥа көрүүлэр киириэхтэрэ, тугу оҥоруохтааххын өйдүөҕүн. Ыйааһын, дьоһуннаах үлэлэр, эппиэтинэстээх көрсүһүүлэр күн бастакы аҥарыгар ыытыллаллара ордук. Бу күн эйиэхэ билэр да билбэт да дьонун үгүстүк көмөлөһөллөр. Үп-харчы өттүгэр үчүгэй күн. Скорпион, кыраҕа олус элбэх болҕомтоҕун уураҕын, сылайыаххын сөп. Күннээҕи түбүктэн аралдьыйан, туох эрэ саҥа сонуну оҥорон дьарыктанарын ордук. Бу эйиэхэ туһалаах буолуоҕа. Охчут, бүгүн сэниэҕин харыстаа, сорох дьыалаларгын кэлин холкутук оҥоруон. Эйиигин долгутар дьыалаҕа болҕомтоҕун уур, толкуйдан. Чубуку, бүгүн эн дипломат талаанын барыларыгар туһалаах буолуоҕа. Уопсай тылы булбатах дьону эйэлэһиннэрэр кыахтааххын, үгүс дьону кытта бииргэ үлэлэһэрин барыстаах буолуоҕа. Күрүлгэн, күн саҕаланыыта холку уонна таһаарыылаах буолуо. Бүгүн тугунан баҕарар дьарыктанаргар сөп түбэһэр кэм. Урут тобулбут көрүүлэргин олоххо киллэрэргэ доҕотторун көмөлөһүөхтэрэ. Балыктар, олус сырдык күн, сыалгын-соруккун ыппыт охтуоҥ ороҕун, онон урут кыайбатаххын бүгүн кыайыаххын сөп, күннээҕи түбүктээх үлэни холкутук толороҕун. Сулустарбыт сүбэлэрэ ити курдук, интэн эһиги биллэн турар үчүгэйин эрэ ылын, уонуттан бэйэҕитигэр эрэ эрэннин оччоҕуна барыта биллэн турар сатаныаҕа. Отчуттар оттон күүскэ оттууллар, манна биһиэхэ эмиэ харыска тылар биһиги тоһо биллэн турар, ону көрдөрүөхпүт, эһиги дьоҕыы талаан аҕыс пиргүллибит. Итиэннэ күн доҕоттор бу саха сатаабата суох диэн биһиги кинигэбитин эһиги билэҕит. Саха сатаабатаҕа суох биэри иһинэн тахсар кинигэ үрдээх интэриэһинэй мастер-класстардаах. Онтон билигин күһүн, онотон үгүс дьон өрөмүөн үлэтигэр эмиэ охтор буолуохтаахтар. Дьиэ өрөмүөнүн үлэтэ, дьиэни тупсарыы, ол барыта бу кинигэҕэ эһиэхэ үрдээх үчүгдүк суруллан сылдьар. Маны бүгүн биһиги биир күндү көрөөччүбүтүгэр бэлэх уунуохпут. Сүрдээх судургу ыйытыы бар. Биир бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччүбүт эһиэхэ бэлэх аныахпыт бу саха сатаабатаҕа суох кинигэни. Ыйытыыбыт былаана маннык: саха сатаабатаҕа суох биэрии хаһан аан бастаан эпиргэ тахсыбытай? Эһиэхэ наада буолар сылын уонна ыйын суруйуоххутун наада буолар. Саха сатаабатаҕа суох биэрии хаһан, ханнык ыйга уонна хас сыллаахха эпиргэ тахсыбытай? Сөптөөх хоруйу биир бастакынан ыыппыт көрөөччү бу кинигэни биллэн турар бэлэх тутуоҕа бүгүн биһиги эпирбитигэр. Оттон уонутун холобура бэлэх быһыытынан эһиэхэ өскөтүн тиксибэтэҕинэ эһиги ханаҕытын түһэрмэн билиэс бармаҕыһыннарыгар итиэннэ айар национальнай кинигэ кыһатыгар атыыланар уонна эһиги тиэн онно атылаһыаххытын сөп күнү көрөөччүлэрбит. Онтон билигин салгыы биһиги иннибитигэр буллааны бу кыстыкка бэлэмнэнии туһунан кэпсэтии бар буолуоҕа. Чахчы даҕаны бу бу ыйгаттан биллэн турар хамсыыр харамай буоллун бары соҕуруу дойдуга кыстыыр көтөрдөрүн үөрдүүллэр, оҕолорун ас буларга, көтөргө үөрэтэллэр, уонна буллаҕына аһалыктарын булунарга үөрэтэллэр. Кыстааччылар даҕаны түбүктэрэ үгүс, күн сырдыгын тухары кыһыҥҥы олохторун хааччынан, ас хаһаанан, оттон биллэн турар үлэ көстүөргөр. Икки тахтаахха эмиэ оннук, оноттон биллэн турар биһиги то бу сайыммыт кылгаһын да иһин бары үчүгэйин тэҥҥэ бииргэ сомсобут. Сир астааһына, биллэн турар бултааһын бу барыта өссө даҕаны иннибитигэр турар. Онотон күнү көрөөччүлэрбит эһиги биһиги биэрбитин кытта бииргэ болун диэн ыҥырабыт. Уонна тиэхэ табатаҕа хуох биири боппуруоһун өссө биирдэ хатылыым. Туох диэнтэй? Сахыстаабатаҕа суох биэрии хаһан тахсыбытай? Биэриитэ. Эһиги сылын уонна ыйын суруйун биир бастакынан хөпкө хоруйдаабыт биһиги көрөөччүбүт бу хахатабатаҕа суох биэри кинигэтин бэлэх быһыытынан бу үтүө сарда тутуоҕа. Бүгүн дьол күнэ, онон бары дьоллоох буолун, чугас дьоҥутугар эмиэ баҕа ханаағытын этиҥ, оччоҕуна биллэн турар үтүө түөннөн төннөр, үтүө тылы эттэххитинэ биллэн турар бу киһигит олус үөрүөҕэ. Оттон атыытар хоох булаҕына эһиги сымыс суруйуоххутун эмиэ сөп, биһиги аһаҕас эпиргүллүүбүт, онно эмиэ биллэн турар ааҕан тиэрдиэхпит. Кылгас тохтобул ол кэтэ көсүөхпүт. Өтө күнүнэн, хаҥа үйүмү күнүнэн мигин билэр дьоҥҥо, таатталарга, күөллэргэ барыгытыгар улахан эҕэрдэ. Бары дьоллоох буолун, доруобай буолун, туох баар бары кэрэни, түөнү үрдүгү. Доруобуйа баар буланы барыта баар булу, бары тэҥҥэ дьон дьоллоох болун. Онтон айыллаан оройдаан привет оҕолорбутугар. Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиин саҥа үүмү күнүнэн уонна анаабыр улууттан төрүттээхтэри анаабыр улууттан сылдьар дьонноругу улахан эҕэрдэ махтал. Ыраас күн буоллун, ардах наһаа түспэттин, хөпкө түстэ быһылаах. Хаптаҕастаатыннар, сугуннаатыннар, бука барар биэҕэ, ким тыаҕа диэн баҕалаах. Сайыммыт билен эрэр олиһин эдэр уже оскола билен кынаады, но дьоннор билен болунар дьон күтөкүнэт. Мин сыдьаайабын. Мин барыбар эҕэрдиэм. Мин мин наада чүгэйбин, уонна анньуубун, чүгэйди хомунабын, оһобун сөбүлүүбүн, кинини кытта анньуубун, наада чүгэй. Барыгыдар эгирдэ. Саҥа күннэн эҕэрдэлиибин. Оттон барыта үчүгэй буоллун. Сайыҥҥытын сайыҥҥы бу тиһэх күннэри үчүгэйдик кытаарым, күһүн үчүгэйдик көрсүн. Здравствуйте, уважаемые телезрители, да? Поздравляем вас с новым наступившим днем. Я гостья Якутска. Желаю вам всего самого наилучшего в этом прекрасном городе. Пусть даже окружает нас такой туман, все равно настроение очень хорошее и очень здорово. Я был в виртуальной реальности. Было страшно немного. Айхан в Всего коляске доброго. мой братик. Ага. А я приехала из Улан-Удэ, привезла своего любимого внука, старшенького. Сейчас выгуливаю обоих внуков здесь вот в парке и наслаждаюсь. Я сегодня второй день в Якутске. Удивляюсь всему, смотрю, знакомлюсь с городом. Всем всего самого наилучшего. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Эҕэрдэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр саҥа күнүнэн ити курдук оттон көрөөччүлэрбит эһиэхэ истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онтон мааҕын реклама тохтуохпут эрэннигэр бу оонньуонньуппутун мин иннибэр турар саха таабатаҕа суох биэри мастер-класстаах кинигэтин эһиги күнү көрөөччүлэрбит бу үтүө сарда бэлэх быһыытынан тутуоххутун сөп өскөтүн эһиги биир бастакынан сөпкө хоруйдаатаххына маннык боппуруоска аха таабатаҕа суох биэри аан бастаан эпирге хаһан тахсыбытай сылын уонна ыйын хоруйуоххутун наада буолар сөп. Олус элбэх манна хоруйдар кэлэллэр, оларын хайдар хомойдум диэххэ наада буолар. Кыратык тоҕо тойдоха бастан туран өптөөх эппиэти манна көрбөтүм. Иккиһинэн буллаҕына эһиги ыйдарын уччалыы хоруйаҕат тон ийэ тылбытын биһиги харыстыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Холобура күннээҕи бу кэпсэтиигэ буоллун, WhatsApp-ка буоллун, хахалы суруйа хатаан төһө кыалларынан саҥара хатаан. Холобура манна нууччалыы хуруйаҕа тонуттун ону холобура мин сыыһа курдук ааҕыппын эмиэ сөп. Онон буллаҕына күн доҕоттор эһиги хахалыы ыйын суруйун, онно сылын суруйун очоҕунуттун барыта эридэхси буолуоҕа. Балаҕан ыйа диэбиттэр, 2-нчи хүрбэ сыл, 2-19 сыл тохсунньуга тахсыбыта диэбиттэр, уонна 2-18-ка мин көрбүтүм бу биэриини ыам ыйыгар диэбиттэр. Оноттон Петергин өссө төгүл күүтэбин нууччалыы суруллубут ыйдааҕы биһиги аах баппыт диэбит үһү да. Сөп күн доҕоттор. Онтон билигин буллаҕына биһиги холодильник туһунан сюжеты көрүөхпүт. Биһиэхэ бу олус күннээҕи олохпутугар туһалаах, биллэн турар мал буолар. Бу өссө 1999 сыллаахха тыржах ыйын ахсыс күнүгэр Альберт Маршал диэн учуонай аан дойдурдунан бастакыннан аһы үөлү харыйар, сөрүүкэтэр, туттар тэрили билиҥҥинэн то холодильник диэни оҥорон таһаарбыт быраабын бигэргэппит күнэ буолар. Холодильник туһунан сюжеты мин биир дэлэҕим Хардана Худагизова бэлэмнээтэ, ну болҕойуҥ. Билиҥҥи холодильник сүүстэн эрэ тахса сыланара түгэр айыллыбыт буоллаҕына, киһи баар буолуоҕуттан аһын-үөлүн харайары толкуйдуур. Биһиги эрабыт иннинэ былыргы Персияҕа эттэрин астарын харайаары хоспох хаһан биитэр кумаҕынан туойунан халыҥ истиэнэлээх кыра дьиэ оҥорон хайалартан муус хаар аҕалан сойуталлар эбит. Сылаас салгын киирбэтин туһугар кыыл-сүөл түүтүнэн бүрүйэллэр эбит. Оннук хоспоххо ас-үөл нэдиэлэ кэриҥэ буорту буолбат. Эдман уонна Фердинанд Каре 1862 сыллаахха тоҥорор аппараат оҥорбуттар. Ол эрээри бу аппараат компрессора суох маһынан биитэр чоҕунан оттуллан тоҥоруллар эбит. 1910 сыллаахха аан бастакы холодильнига оҥорон саҕалаабыттара. Ол эрээри билигин хайа баҕарар ыал ылар кыахтаах эбит буоллаҕына, ол саҕанааҕы холодильник икки Форд массыынаны холбоон атыылаһар саҕа сыаналаах эбит. Онтон биһиги дойдубутугар 1951 сыллаахха Москва диэн холодильнига оҥорон саҕалаабыттар. Бу аатырбы холодильниктар олус бөҕөлөрө уонна ыал кухонатыгар өр сылларга үлэлииллэрэ. Бастакы сэбиэскэй кэминээҕи холодильниктары хас ыал барыта ылар кыаҕа суох буолан, ол кэминээҕи алаһа дьиэ хотуттара норуокка биллэринэн түннүк аннынааҕы Брежнев холодильнигынан тутталлара. Холодильник айыллыбыт сылтаҕынан биллэн турар ас-үөл хаһааныыта буолар. Ол эрээри билиҥҥи кэмҥэ холодильнигы араас хайысхаҕа тутталлар. Холобур, билигин саҕынньаҕы, түүлээҕи харайар анал холодильниктар диэн эмиэ бааллар. Бастакы холодильниктар оҥоһуллан тахсыахтарыттан балтараа үйэттэн ордук кэм ааста. Бу бириэмэ устата холодильник тубуста, сайынна. Билиҥҥи холодильниктар телевизордаах буолуохтарын сөп. Бэл диэтэр төлөпүөн оннугар туттуохха сөп. Оннооҕор маҕаһыынтан ас-үөл үлэһэр холодильник кытта баар эбит. Ол эрээри саамай аатырбыт, өйдөөх сорудахтаах холодильник хаһаайын болдьоммут эрэ кэмҥэ арыйан ас ылыан сөп. Маннык холодильник ыйааһын түһэрэр дьоҥҥо олус туһалааҕынан аатырар. Холодильник иһигэр араас ас буккуһан соччото суох сыттаах буолуон сөп. Онон сыты суох оҥорорго маннык сүбэлэри туһаныахха сөп. Урут бастаан уоттан арааран холодильнигы ириэриэххэ наада. Онтон биир остолобуой ньуоска уксуһу биир ыстакаан ууга булкуйан раствор оҥорон холодильник иһин сууй. Эбэтэр лимон согунан эмиэ сууйуохха сөп. Онтон аҕыйах чаас салгылатыахха наада. Аҕыйах хааппыла нашатырнай испиири биир ыстакаан ууга булкуллубут растворунан сууйуохха сөп. Ол кэннэ хайаан да кураанах тряпканан сотуохха наада. Уонна биир сукка аһаҕас ааннаах туруоруохха наада. Нашатырканан туттарга сэрэхтээх буолар ирдэнэр. Холодильникка суоданы эбэтэр активированнай чох уктахха эмиэ сыт суох буолар. Микробиологтар этэллэринэн дьиэ иһигэр саамай элбэх бактериялааҕынан холодильник буолар. Онон болҕомто ууран кэмиттэн кэмигэр сууйа, ыраастыы сылдьар ирдэнэр. Ононтон холодильникытын үрдэ сүрдүк этэҥҥэ илдьэ сылдьыҥ, сууйа хотор таката биллэн турар холобура уһуур уһуур буллаа дии улууспата биллэн турар дии. Ону биир идэлээхпэр Хардана Худогизоваҕа махтанабын үрдээх туһалаах сюжетын иһин. Онтон билигин биһиги салгыы саҥа күн биэрэбитигэр кыстыкка бэлэмнэнии тула кэпсэтэбит. Маныаха биһиги сырдык студиябытыгар киирэн кэллэ Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Атласов ыалдьыттар үтүө сарынан. Үтүө сырдына. Александр Павлович, тыа хаһаайыстыбата кыстыкка төһө бэлэмий бүгүҥҥү күн туругунан? Оттон билигин сүрүн үлэ тыа хаһаайыстыбатын халаатыгар бу кыстыкка бэлэмнэнии, оттооһун, сүөһү сылгы аҕын сөптөөх бэлэмнэн этэҥҥэ кыстыга таарыы боппуруоһа турар. Быйыл республика үрдүнэн уопсайа бу кэлэр сылга кыстыкка сүөһү сылгы киириитин ааҕан туран уопсайа 403 тыһыынча тонна ототтонуохтаах бу республика үрдүнэн. Холобур, оттон былырыын мантан былааммыт арыый кыра этэ. Ол гынан баран былырыын оттон эмиэ ситуацияны бары билэҕит. Былырыын улахан курааннар тураннар биһи оттон ну былааммытын толорботох буллахпыт дии. Быйыл буллаҕына туох дигинэн республика үрдүнэн балаһыанньа быһаас наһаа куһаҕана уота. Ол гынан баран элбэх уу кэлэн ходуһаларга хаалан уонна бу уу түһэн биэрбэккэ особенно бу Дьокуускай куоракка Нам улууһугар, Хаҥалас улууһугар Өлүөхүмэ өттүгэр буоллун, бу өрүс кытыытыгар сытар ходуһаларбыт уута түһэн биэрбэккэ эмиэтиннэ мэһэйдэр үөскээбиттэрэ. Ити бастакытынан иккиһинэн буллаҕына бу биһиэхэ күн бүгүн кэккэ улуустарга биир балаһыанньа ыарахан, особенно бу Чурапчы улууһугар. Чурапчы улууһугар, Верхоянскай улууһугар, Горнайга уонна бу Кэбээйи улууһугар. Кэбээйигэ ти улахан баайы ытын улахан тыһынчантан тақы гектардаах бу турбааха диэн сирдээхтэр. Маннаттан сүрүннээн улахан отторун мантан ылаллар бу сир ууга сытар буолан эмиэ манна ыарахаттар үөскээтилэр. Особенно бу улахан хаһаайыстыбалаахпыт бу диэки икки хаһаайыстыба бар. Бу КФХ Ворошилова уонна бу Ливна ну, Аксения Васильевна улахан хаһаайыстыбата уонна КФХ Левин киэн. Манна ыарахаттар бааллар бу Кэбээйи өттүгэр. Чурапчы өттүгэр бу курааннаан даҕаны уонна аһыҥа саранча туран эмиэ ыарахаттар үөскэттэ особенно бу үрдүк сиргэ сытар сирдэр барыта саранча бараннар манна ыарахаттар үөскээтилэр. Итинник уонна бу Верхоянские бары билэбит эмиэ бу ардах уута халааннаан элбэх нэһилиэнньэлэр ходуһалар ууга бардылар. Горнай өттүн ылар буоллахха эмиэ былырыҥҥы тойуур баһаардар игин систэр уулланнар ирэннэр эмиэ оттон элбэх уу киирэн оттуурга эмиэ күчүмаайдар үөскээтилэр. Бүлүү бөлөх өттүн ылар буоллахха, особенно бу Бүлүүгэ уонна Үөһэ Бүлүүгэ эмиэ уһун ардахтар түһэннэр ходуһалары эмиэ ууга бардылар. Инньэ гынан эмиэ манна эмиэ балайда ыарахаттар бааллар. Сөп күн бүгүн 105-тэн тахха тыһыынча тонна ототтонно бу ааспыт пятницаҕа дааннайынан четвердээҕи оттон бүгүн эмиэ информациябытын саҥардыахпыт ол эбэтэр уопсай былаантан 38-39 бырыһыан курдук ототтонно. Былырыҥҥы тэҥнээтэххэ, конечно, хаалыы бар. Бити ааттаммыт улуустарга примерно 10 тыһыынча тонна курдугунан хаалан иһэбит. Ол иһин биһиэхэ быйыл сыал хорук турар. Холобура былырыын кистэл буолбатах бу республика тас өттүттэн атын регионнартан оппут тиийбэккэ киллэрбиппит быйыл оннук сыал хорук турбат. Быйыл республика иһиттэн максимально бэйэбит хааччыныктаахпыт диэн. Ол эбэтэр Чурапчы улууһа билигин примерно 9 ыйын тыһыынча туонната хибиктээһин быһыытынан тиийбэт буоллаҕына кини билигин уже эрдэттэн дьаһанан бу Хаҥаластары кытта, Намнары кытта, Дьокуускай куорат кэккэ хаһаайыстыбаларын кытта договор түһэрсэн аны кыһын оттон отунан от атылыһыытыгар оннук договордары түһэристэ. Инньэ гынан уонна атын өттүгэр бу Чурапчы улууһа холобура ыраах ытар үрэхтэргэ мобильнай биригээдэлэри тэрийэн ыыталаата. Ол суотугар оттон саптыахтаах диэн тиийбэт өттүн. Биһиги оттон билигин республика уопсайа иһин биир оттон неделя аайы прогноз оҥоробут. Холобура ханнык улуустарга балаһыанньа хайдаҕый, республика үрдүнэн хайдах балаһыанньаный диэн. Ол тугунан бу ааспытта неделя прогноһунан примерно итимаан эппитин курдук 403 тыһыынча тонна от оттонуохтаах буоллаҕына пока ааспыт нэдиэлэтэ прогноһунан 410 тыһыынча тонна курдук ототтонуо диэн. Онтон билигин примерно ити отуттан тақа тыһыынча тоннаҕа эмиэ проблема бар. Ол гынан баран ити ааттаммыт улуустар, олору билигин атын улуустар республика ис өттүттэн, Бүлүү бөлөх өттүттэн, улуус өттүттэн атлаһыы, мэнэйдэһии боппуруостара билигин уже үлэ бара турар. Уонна ону кэтэспэккэ эрэ миэстэтигэр күүскэ ыраах ирдэринэн, үрэхтэринэн күүскэ оттооннор отторун максимально булунуохтаахтар диэн. Онтон маннык республика өттүттэн туох көмө оҥоһулларый диир буоллахха, билигин мобильнай бригадаларга биһи түмүктүүр аагылар почти биттилэр. Билиотто биһи правительство халтатыгар ити вопроһу туруорабыт, онно биһи кэмиэ правительство председателин Андрей Владимирович өттүттэн эмиэ поручениялар берилден тураллар. Итинни үллэһэбит уонна чуолаан бу Верхоянскай улууһугар эмиэ сбалансированность нөҥүө, ол эбэтэр бу республика бэйэтин бюджетыттан улуус бюджетыгар били туох үп хаччы биэрэн миэстэтигэр оттотор условияны тэрийэһэн. Сөп, ол эбэтэр чааһынайдар тоннатыгар 5 тыһыынча хокковые ылаллар, уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар тоннатыр хеттан артыһынча тонна. Оту бу Чурапчы түгэр ити эмиэ сбалансированныһынан билигин быһаарылла сылдьар. Олора билигин ыраах мобильный бригадалар барыыларыгар итиннэ тоннатыгар биирдии тыһыынча үп хаччы. Александр Павлович, биһиги була кылгас тохтобул кэте халгыахпыт. Күнү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ болун Саха телевизорыгар кылгас тохтобул ол кэйтэн салгыы бу кыстыкка бэлэмнэнии тула биһиги кэпсэтиэхпит. Онон бииргэ болун. Мақтанабыт биһиги биэрибитин кытта бу саҥа үүммүт күнү тэҥҥэ бииргэ көрсөргүтүгэр. Кыстыкка бэлэмнэнии тула биһиги кэпсэл робот Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Атласов бу түһэсэрдэ ыалдьыттар үстүгүлү түһэсэрдэн. Түһэсэрдэн. Александр Павлович, онтон ханнык улуус ордук үчүгэй көрдөрүүлээҕий, ханнык улууска от үүнүүтэ үчүгэй, онто былаанын билигин холобура син хитэн эрэр. Тан билиҥҥи балаһыанньанан Нам улууһа куһаҕана суох, Мэһэ Хаҥалас, Дьокуускай куорат, Хаҥалас, тоҕо дииргин бу өрүс сүнньүгэр улуустар быһаас биһи эбэбит халааннаан ити аллара кытылы уунан ылан балайдаттан үчүгэй үүнүү куһаҕана суох. Ол гынан баран ити маан эппитим курдук уу уһуннук туран, били даамбалар намыһах сирдэр техника туруоругар улахан мэһэйдэр үөскээтилэр. Ол онно тақааччактар бааллар. Оны ол диэбэккэлэр уу түһэрин кэтэспэккэлэр эрэ миэстэтигэр төһөптөөх дьаһаллар ыланнар араас ньыманан баажанан да буоллун, талаһа да оҥорон, даамба данньан ити туорааннар олохтоох дьаһалталар инне хөптөөн миэрин ыланнар үлэни хамнаһы ыыта дьаллар. Холобура, чэ бу Хаҥалас уонна Нам өттүн ылар буллахха Намҥа кэнники 9 сылга биһэбэбит оттон орто ходоһуута кэлбэтэҕэ. Быйыл дьэти кэлэн аллар иһери дэлби ньөлсүтэн ити модутту буоллун, бастыы хомустаах, үөдэн нэһилиэгэ буоллун, бөтүн да буоллун итиннэ от үүнүтэ куһаана суох. Ол иһин билигин бу ааттаммыт улуустар бэйэлэрин былааннарын таһынан күүскэ оттооннор атын улуустарга көмөлөһөр курдук гына үлэни хамнаһа ыыта сылдьаллар. Ото биллэн турар былаан барыта 100% олоххо киирдин диэн мин баҕарабын, онто билигин үлэлии сылдьар отчуттарга биллэн турар кытарчы көрүн, олох күүстээх ханааны барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕарабыт. Александр Павлович, бу түһэсэрдэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бу күн уонна саҥа үлэ нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун диэн эйиэхэ биһиги баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит республика сүрүн соона салгыы саҥа күн биэригэ. Эфирге сонуннар үтүө хасырданан. Республикаға самай улахан оскола Дьокуускайга Прометей түөлбэтигэр тутуллан үлэ тохтообокко барар. Бу күннэргэ иһирдьэнэн таһырдьанан үлэ тэҥинэн ыытыллар. Тэлгэһэҕэ бетон кутан аспаалынан бүрүйэргэ бэлэмнииллэр. Оскуоланы эргиччи тротуар плиткалары уурдулар. Оскуола тас өттүн эпсиэйдээн бүтэрбиттэр, ис өттүгэр үлэ улахана сүнньүнэн үмүрүйэн, канализацията оҥоһуллубут, уота тардыллыбыт, класстар, көрүдүөрдэр эркиннэрин краскалыыллар. Оскуолаҕа 990 оҕо үөрэниэхтээх. Үс этээстээх уонна оҕо билиини сомсоругар бары услуобуйа тэриллиэхтээх. Тутууну сүрүннүүр Прометей тэрилтэ сэтинньигэ бүтэрэн, анал хамыыһыйаҕа туттарыаҕа. Оборудованиеларбыт, материалларбыт кэлэн хагалаатылар. Мебель өттүн этэр буоллахына, уже 5 контейнер сорокатонник күн бүгүн кэлэн уже объектка хаталлар. 4 контейнери билин приемкалы хыджаллар, онно өссө 5 эбии кэлиэхтээх. Ити мебель чааһыгар. Онтон дальше атын оборудованиелар эмиэ полностью комплектуйсан гынан кэлиэхтэрэ. Бу билигин отто хаҥа оскуолабыт тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ, ноябрь ыйга биһи атылаһыахпыт. Дьокуускайга онус төгүлүн дьиэҕэр төнүн социальнай акция буолла. Манна 60 кэриҥэ дьиэтэ-уота суох сылдьааччы доруобуйатын фтизиатр, терапевт, нарколог быраастар көрдүлэр. Миэстэтигэр ВИЧ уонна СПИД ыарыыларга анализ ыллылар, тыҥаларын ФЛГ-га түһэрдилэр. Маны сэргэ үтүө хамсааһын өҥөтүнэн кэлбит дьон докумуоннарын сөргүттүлэр. Аҕыйах чаас иһигэр алта киһи саҥа пааспары тутта, икки киһиэхэ страховой сибидиэтилистибэтин оҥорон биэрдилэр уонна биир киһиэхэ биэнсийэ ыларыгар көмөлөстүлэр. Итиэннэ ускул-тэскил сылдьааччылар быстах кэмҥэ олорор сирдэрин быһаардылар. Инники тоҕус акция түмүгүнэн холобура ыйытык киирэр. Төһө киһиэхэ көмөлөстүгүт, туох көмөнү оҥордугут диэн. Онтон 770-тан таха киһи кэлэ сылдьыбыта, уонна 100-тэн таха киһи дьиэбитигэр төннөбүт диэн бэйэлэрин баҕаларын эппиттэрэ. Онтон землячестволарынан ити нөҥүө улуустарга төннөн үлэҕэ киирээһин боппуруостара онно олохтоох халайыны органтарынан сэриидэнэн үлэ барар. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара 1992 сыллаахха тэриллэн үлэлиэҕиттэн оҕолору айылҕаҕа сыһыаран үс хайысханан дьарыктыыр. Итиэннэ хас сайын аайы оҕо сынньалаҥын тэрийэн лааҕыр үлэлэтэр. Манна оҕолор айылҕаны кытта алтыһан, көтөрү-сүүрэри, үүнээйини көрөргө үөрэнэллэр. Станция 30 сыллаах үлэтин бэлиэтиир дьоро күҥҥэ Уус Алдантан, Тааттаттан биир идэлээхтэрэ кэлэн уопут атастастылар. Оҕолору үлэнэн иитии ньымалара диэн киэҥ кэпсэтиигэ санаа үллэһиннилэр. Станция педагогтара биир сүбэнэн 30 сыллаах үлэлэрин сырдатар кинигэни бэлэмнээн таһаардылар. Кинигэ 100 ахсаанынан бэчээттэннэ. Ууну кутуу саҥа ньымалара, үүнээйини атын дойдуттан аҕалан, көһөрөн аҕалан олордуу, сибэккилэри, мастары уонна талахтары, астаах талахтары. Бу буолар отто биһиги оҕолору саҥаҕа үөрэтэрбит диэн буолар. Кинилэр оттон күнтэн күн кэтээннэр, бэйэлэрэ научнай үлэ оҥороннор, элбэх конференцияларга, ааҕаларга кытталлар. Саҥа үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө элбэх сонуна эһигин vkonline.ru сайтка кытын сөп күндү көрөөччүлэрбит. Билигин буллаҕына WhatsApp илдьики тохтуубут атырдьах ыйын хэттис күнэ тапталлаах ийэлэр ийэбит, эбээбит, хос эбээбит Сунтаар Бүлүүчээнигэр олорор Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Фатима Никифоровна Подрясова күн сирин көрбүт күндү күнэ. Ис сүрэхтэн иэйэн туран эҕэрдэлиибит, биһиги сирдээҕи айыыһыппыт буолаҥҥын сылаас сыдьаайдаах иһирэх тапталгынан арчылыы сылдьаргар махтанабыт. Олоххо көхтөөх позицияҕар дьоҥҥо өрүү көмөлөһөр үтүө сыһыаҥҥар олус үөрэбит дииллэр. Эйиэхэ туйгунтан туйгун доруобуйаны, бииртэн биир үтүө сонуннаах дьоллоох түгэннэри бэйэҕин харыстан, үйэ ытык сааһыгар тиийэргэр баҕарабыт, сырылаччы ыһыллыыбыт диэн сахалыы алгыстарын аныыллар, эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр саҥа күн биэрии нөҥүө оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары аймахтара биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ истиҥник ис сүрэхпититтэн кыттыһабыт. Онтон билигин салгыы биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт, ойуур баһаар, ойууру баһаартан харыстыахха диэн күрэх ыытылла турар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин уу сыһыаныгар уонна экологическай сырдатыыга департаменын салайааччытын солбуйааччы Владислав Велегура. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Владислав Дьабаһалс кэпсэ, бу ойуур баһартан харыстыахха диэн туох күрэх ыытылла турарый? Ону чопчу сиһилии хаһан ханна кыттыахха сөбүй? Бэйэ билэргэ курдук билигин баһаар темата биһи олохпутугар киирэн турар. Билигин даҕаны баһаардар баалар диэххэ сөп. Ону биһи ону толкуйдааммыт бу республиканскай прокуратураны кытта күрэх ыыттыбыт. Онно бу күрэх от ыйын 29 чыһылыттан бу атырдьах ыйын от 29 чыһылыгар дылы буолар. Ый курдук. Онно биһи онно ааппыт диэн ойууру баһаартан көмүскүөххэйин диэн именно бу дьон бэйэтэ туох болҕомто уурарын, бэйэтэ туох этиилээҕин ону билээрибит. Оны бу үс хайысханан барар лучший видеоролик диэн темата, онтон лучший макет баннера диэн, онно лучший плакат диэн. Оны ол үс хайысханан Би кыйылаахтары биллэриэхпит, ол үрбет оҕо шыһыла кэнниттэн. Онно биллэн турар билигин уже үлэлэр киири тураллар. Онто бир ол дүнэ биһиэн бир тон тохпут ахваппыт улаатнарара эме бу билигин ihe хамана кэлэн кепсилорубун. Ато билен турар билигин хаста үлэ уже кирбите, уже тон социальный сетименен уже ытылла турар. Ал үдүнен макет баннера ден биһи эме туханарыбыт бу тох куораттарга, бөһүлэктерге эме бу ытаммыт бу баннердары ханна Джон Көстөр хиригер ыярабыт буты хахайства өтүнен деген дейби курдук. Онна то плакаттар ден эме биһи маннык социальный тугун системенен эти осколаларга, десата оҕолоругар ден эме болгомто курдук ытарыбыт. Оттон бу хүрбет оҕо чыһылага деди ытылар боллагана бу биреме бит уже ыгым диэк хөп. Оле хин мен ханабар бу билген министр жоннор он төттен хаста үдүк жонун, белер жонун, товарыстарын билген кыттыга ыңыры ден ханыбын. Оттон билден турар бу туга балахынята биһи Минэкология сайтыгар бар, бу социальный тохтук сетимдер билгереме балдар. Оттон туга почтаттан ата ухум бай, ол енді билген аттабаппын хеп. Ол шол балахыняга кирен көрөңүт бәят уже рейх көтөп. Экология министерствонун сайтыгар ол почта ыйылла жарды. Республиканская прокуратура сайтыгар, просвещение ден разделыгар, онда биһи сайт программе просвещение ден разделыгар бар товар. Сөп, чоғына буллагана бу видео күрәгә, онна буллагана блокад, баннер оңробун буллага ди. Мен аны буллагана жоңго ордук тигимтие гына холбара мен бәм көрөр бүн оңордок буна, то бу холбара мен билден турар кыйлак болуппун сөп ди. Аха. Аны буллагана Чохолура кыйдым, оны то бирихе наградалахан кайдагы тугу. Аттан бирихе наградата уже ол хүрбет тоғыз шыйлай билдига. А, билген билди бет. Хоп, билден турар просто билген. Ата тоғ билди. Айди курдук. Колора жон биле ордук. Масына им булан ордук. Масына болбат. Масына болбат эле аттан. Анна сыгынны пристар бар болуктар. Анна билген чөпчөтөн эппеппин. Эре пристар үчүй. Үчүгэй де. Ата кадар менен мен дук ханыбын онтон качак барды холбур хастарга деген деп курдук. Он түттен үһе. Он түттен үһе кем бар кыттен. Кем бар кыттен. Хастахта кихи болан хөп. Тон нахакарова болбакка он түттен уже хин программаны кыттүлелдир, хадере уже хин тугун болгомтотун бу айылга хырсылыгыр урар именно ол подростоктар ден ол хастарыттан үһе. Онтон мен буланы бу үлебин холбура кумагы урухуйдамын итабынды битер холбура электронный ордукту. Холбур каннары биле анал программага. Тон любой болан хөп. Орухуйда литтен орухуй болан хөп, программада болан хөп. Ата ролик билден туру билген дар телефоннан ролик оңор боланнар механарыттан элбәк кыттан хөп. Тем более билген оголорго ол мен тух. Нахары хана хох. Даже хастар жон уже иник программаны тухананнар уже бәлерин этилерин этихтен хөп. Онаттан чақча хеге кыттықытын хөп бу ойуру бахартан харыстыққа ден темаға бәғід видео, битер баннер, блокад оңроңут бу анал почтаға ытағат, ол почтағы туына балағынне экология, Министерство экологии сайтыгар, онна прокуратура сайтыгар бар де. Рота сихили хеге мену кереңет ағын ден бейі күні көрәшір бүтін ыңыра бұд. Онта біліңе тұрғыны төлілер балалар детин жон қайдақ орду қойалар әбді. Аттан хорох үлелер, конечно, тоңо хута күстәх, профессионалы дик кыһып, хәдәре хәдәре ки сразу хараган байыр дик кыһып. Тойлор динән эме дә олар ытыллар, билген эти кепка дигән курдук бырылгыннан туттаннар, оннук маннык туактарын орондар бәлер этилерин тиределдер. Тан мен темете туактанда толуман, бир хамыгыя бартын быхарар. Онна именно тох жоңга тиердер хатыр маннык ис хоханы үчүй ролик дубаныр ду ол именно ол үле кые. Тан билден турар бихи лохонок маннык ограничение туру батакпыт бар. Тан хатыр да жоннор кыттыктан хөп дик хөпти. Художниктер да кыттыктан хөп. Тан ол үрдүнен хем бир бихи аратылыкпыт, бир любительский, она профессиональный уровень ден бир onun арасы барыга. Онтон чакчы былырын дүллер ахыдула мен холбура социальный хитемге таргамыта ди биле дизайнер биле оңорбут диди. Онотто мен бар холбура ме бягыт кыкытын колоноңгу тенне кыттыкытын сөп күнү көрөчөр бит. Мактал бүгүн келен ылжытабыккар Уонна сиһилии кэпсээбиккэр. Чахчы ойууру баһаартан харыстыаххайын күнү доҕоттор бары бииргэ тэҥҥэ бэйэбит айылҕабытын харыстаабатахпытына ким харыстыаҕай уонна уоту олох уоту кытта сэрэхтээх буолун диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оттон күһүн биллэн турар өрөмүөн үлэтэ күүскэ барар, тутууга, өрөмүөҥҥэ биһиги араас сүбэлэрэ эһиэхэ мэлдьи көрдөрөбүт. Билиҥҥи кэмҥэ бу дьон үксэ уоппускатыгар сылдьар кэмигэр дьиэни-уоту оҥостор, өрөмүөннэнэр кэмэ. Онон дьэ үлэни чэпчэтэргэ, судургутук туттарга-хаптарга интернет ситимиттэн тускутугар туһанын диэн сүбэлэрэ эһиэхэ биһиги аныыбыт. Тутууга өрөмүөҥҥэ олус туһалаах сыстыбыт сиригэр килиэн ньаҕайдаан хаалларбат матырыйааллаах малярнай лиэнтэ скотч буолар эбит. Холобур, самореһи илии туппат кыараҕас сиригэр эрийэргэ ол лиэнтэ көмөтө улахан. Тэһэ анньан баран шуруповерка этибиэркэҕэ куустардахха хайа талбыт оннун буллараҕын. Аны лиэнтэни уот ситимигэр силбээтэххэ киһи монтажтыырыгар суруйан ханнык, туох суолталааҕын кэлин быһаарар буккуллуу тахсыбат. Шпатель тутааҕын ол лиэнтэнэн эрийэн баран туһаннахха өрөмүөн кэннэ марайдаммат, дьүһүнүн сүтэрбэт, сууйа-сото барбаккын. Килиэй өр сыттаҕына иһитин тумсугар бөлүөхсэн хатарчы хатан хаалааччы, ону кыайан ыраастаабакка сор-муҥ буолааччы. Бу кэмҥэ тумсун канцелярскай быһаҕынан хайа сотон, килиэйин хостоон баран төттөрү лиэнтэнэн эрийдэххэ үлэҥ салҕанар. Ол кэннэ бүөтүн оннугар эмиэ сыһыарыаххын сөп. Дьиэтээҕи ол-бу кыыл, куоска бургу түүтүн миэбэлтэн ыларга эмиэ лиэнтэни туһаныахха сөп. Валикка тиэрэ эрийэн баран ылҕыыгын, эбэтэр төрүт да илиигэ кэтэн таптайаҕын. Өскөтүн хоско киирэр ааны өрөмүөннээри быстах кэмҥэ хатанарын хааччахтыырга эмиэ лиэнтэни туһанабыт. Күлүүһүн тылын хам таттарабыт, аан иҥнигэһэ суох аһаллар-сабыллар буолар. Аны мээри ыларга туһалаах сүбэ. Лиэнтэни сыһыаран холобур роутер хайаҕаһын туһаайытынан суруйан ылабыт. Итиэннэ истиэнэҕэ сыһыаран баран үүттээн сөрү-сөп кээмэйгэ иилэбит. Аны атын сүбэлэргэ киирэбит. Холобур, бетон истиэнэттэн дүүбэли кыайан ороботоххо, көннөрү штопоры эрийэн киллэрэн дьыаланы быһаараҕын. Өрөмүөҥҥэ аһаҕас сири шпаклевкалыырга хаптаһыны туһанабыт, самарыйаны туттаран кээмэйдээн оллу-манна марайдамматын диэн ньиккэриччи тардан таһаарабыт. Көнө, тупсаҕай буолар. Ыгар насоһа суох пластиковай турбаны быһа баттаан уута чуккураабатын диэн пробканы киллэрэбит, кыраанын кэтэрдэбит. Итиэннэ аһа баттаан дрелинэн көтөрөн ылабыт. Аны туран бүөнү буолтаҕа кэтэрдэн шкурканан килиэйдиибит уонна дрелинэн кыһыйтаран ыраастыырга туһанабыт. Өскөтүн мас төбөтүгэр саморез киирэн хайытар буоллаҕына, туоратынан хам туттаран баран эрийдэххэ алдьаныы тахсыбат. Онтон биир үтүө күн үлэлиир тэрилтэҕэр кэлэн кондиционер иилээри истиэнэни үүттээтэхтэринэ саамай туһалаах тэрилинэн пылесос буолар. Бетон истиэнэ быыла бурҕайбатын, үлтүрбүт тоорҕойо ыһыллыбатын туһугар сонно тута оботторон иһэллэр. Бу кэмҥэ перфоратор обургу дирбиэниттэн кулгааҕын чуҥкунуур буоллаҕына, наушник кэтэн баран аралдьыйбакка үлэлиэххин сөп. Сотору бүтүөхтэрэ турдаҕа. Павел Никифоров, Саха телевидениета, Саҥа күн. Наһаа үчүгэй. Махтал, сүрдээх үчүгэй сүбэлэр, амалар иһин. Онуттан холобур кондиционеры эмиэ эһиги билигин акциянан иҥин ылыахтын сөп. Холобура итии куйаас күннэр бүттүлэр диэн тохтоон хаалбакка, билигин дьаһаамай чэпчэтиилэр хаҕаланаллар. Оттон сайын эмиэ эһиил кэлиэ турдаҕа куйаас күннэр буолуохтара диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Оттон манна мин мааҕын оонньуон ньоппутум, ону буллаҕына тоҕо эрэ, тоҕо эрэ, тоҕо эрэ буллаҕына хөптөөх эппиэт кэлэ илик курдук. Эп, боппуруоһум диэн маннык этэ, хаһаатаабатаҕа суох биэрии хаһан тахсыбыттара ыйа уонна сыла наада миэхэ күндү көрөөччүлэрбит эйгитин баҕалстаха халыы уруоргытын умнумаҥ, ийэ тылбытын харыстыаххайыҥ, оччоҕуна то барыта күннээҕи туттар күннээҕи туттар олохпутугар эмиэ тон киллэрин WhatsApp-ка эмиэ аймахтаргытыгар суруйарга хахалы шрибы туттун диэн эһиэхэ биһиги баҕарабыт. Уонна манна биһиги көрөөччүбүт хаартыскатын үллэстэр кырачаан отчут Ньурба улууһугар бу түһэрбит хаартыскалара. Үрдэ үчү кырачаан киһи чугас дьонугар көмөлөһөр, оттон эһиги эмиэ биллэн турар көмөлөһүн. Онтон эдэр ыччат холобур билигин эмиэ дьоҥҥутугар тиийэ охсун, кытаатыҥ, көмөлөһүҥ. Манна холобура куоракка мээнэ сылдьыман диэн да үнньэтэбин. Охто үөрэххэ эн туттарсан бараҥҥыт да дьыалаҕытын бартын киллэрэн бараҥҥыт, бүтэрэн бараҥҥыт эһиги бараҥҥыт дьоҥҥутугар көмөлөһүн. Оччонтон үрдээчү буолуоҕа. Наһаа холобура астык хаартыскалар бу маны көрдөххө кырачаан дьон үөнү-көйүүрү аахсыбакка чугас дьоннорун үөрдэ-көтүтэ тураллар, күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэр буоллахтара. Бу Ньурба улууһугар күндү көрөөччүбүтүгэр махтанабыт, сүрдээх үчүгэй истиҥ астык хаартысканы эн ыыппыккар. Манна буллаҕына Аха, биһиги көрөөччүлэрбит өссө оҕуруоттарын эмиэ ыыталлар, онон да биһиги эмиэ көрдөрүөхпүт. Онтон от ыйын 14 күнүттэн хүрбэ төрдүс күнүгэр диэри бу «Здоровая Арктика» диэн программаннан «Юные оленеводы» коммерческая суох тэрилтэ Муома оройуонугар табаһыттарга көмө оҥорон кэллэ. Ол туһунан кэлэр сюжетка болҕойуҥ. Муома оройуонун Улахан Чыыстай нэһилиэгэр Тугудьах диэн табаһыттар мустар сирдэригэр Валентина Фазульянова салайааччылаах «Юные оленеводы» коммерческая суох тэрилтэ «Православная инициатива» диэн норуот иккердыларынааҕы ыытыллыбыт грант конкурсугар кыайбыт «Здоровая Арктика» диэн бырайыак чэрчитинэн табаһыттарга көмө оҥорон кэллэ. Бу бырайыак Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин өйөбүлүнэн тэрилиннэ. Аҕыс киһилээх экспедицияҕа быраастар, экономистар, психолог уонна нутрициолог буолан табаһыттар олохторун-дьаһахтарын билсэн, сүбэ-ама биэрэн кэллилэр. 98 сылтан ыла бу сиргэ табаһыттар мустубатахтар эбит. Ону быйыл биһиги биэс таба стадалара кэлэн, общиналар кэлэн, бу манна бэйэлэрин доруобуйаларын көрдөрдүлэр. Уонна бу Министерство сельского хозяйства представителя баар этэ, Академия наук буоланнар бу табаһыттарга, родовой общиналарга консультациялар оҥордулар. Эттэригэр-сииннэригэр илдьэ сылдьар олохтон ылбыт охсууларыттан босхолононнор сүрдээҕин чэпчээтилэр. Ону таһынан оҕолорго үөрэх ханнык үөрэҕи баһылаары сылдьалларын, ону хайдах ханнык экзаменнары туттарыахтарын сөбүн диэн инник эмиэ кэпсэтии барда. Кыра оҕолорго буллаҕына пластилин нөҥүө кинилэр били маннык куттал илдьэ сылдьар кутталларын эмиэ уһуллубут. Ону туспа балааккаҕа олох туһунан олорон эрэммит оннук биирдиилээн били бастакы маннык уйулҕа үөрэхтээҕин кытта алтыһар буоланнар сүрдээҕин сэҥээрдилэр дии санаатым. Уонна ийэлэргэ бэйэлэрин ис туруктарын көннөрөргө уопсай тренинг ыытылынна. Үлэм диэн консультация биэрбитим, индивидуальный групповой консультациялар биэртэлээбитим. Эти община баһылыктарыгар. Сүрүн вопростары диэн сир оҥоһуута вопрос этэ. Иккиһинэн вопростары диэн эти сир бай хостооччулары кытта хайдах үлэлэһэргэ диэн ыйытыы баар этэ элбэх. Биһиги икки ыраас буолан арахылдьыбыппыт. Табаһыттары табаһыттары уонна ыстаада үлэһиттэрин уопсай доруобуйаларын көрбүппүт. Аҕыс тыһыынча вакцина илдьэн биэрбиппит. Уопсай уруктара, доруобуйаларын уруктара маннык тас өттүттэн көрдөххө ама курдук, а так буоллаҕына анализтара биллэриэҕэ. Бу бырайыак чэрчитинэн элбэх үлэ ыытылынна. Дьон эрэ доруобуйатын туругунар буолбакка, ууну, кыылы-сүөлү, балыгы киһиэхэ араас сыстыганнаах ыарыыларыгар чинчийии үлэтэ эмиэ ыытылынна. Көс олорор дьон чахчы бырааска көрдөрүнэллэрэ ахсааннаах буолан, маннык сыаллаах бырайыактар олоххо киирэн улахан көмө буолар. Астра Скрыбыкина, Харысхан Бурнашев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги пляж спордун бэстибээлин тула кэпсэтэбит. Биһигини кытта сибээскэ холбоһор Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыга Айталина Васильева. Үтүө сардан Айталина. Үтүө сарданын. Баһылса кэпсээ пляж спордун бэстибээлэ буолаары турар эбит. Хаһан, ханна, хайдах, кимнээх кытталларый? Дьара биһиэхэ бу Булгунньахтаахха Хаҥалас улууһугар атырдьах ыйын 13-14 күннэригэр кумах арыыбытыгар эдэр ыччакка бу аан дойдуга эдэр ыччат күнүгэр анаан сайыҥҥы көрүҥнэринэн хамаанданнан күрэхтэр буолан ааһыахтара. Оннук курдук бу пляжный волейбол, футбол, пляжный борьба уонна канат тардыһыытыгар киэн көрсүөхтэрэ. Ону таһынан та хамаанданан эрэ буолбакка, хас биирдии Саха сирин олохтоохторо эмиэ кэлэн кыттыыны ылыахтарын сөп, кумах оҥоһуутугар күрэх буолан ааһыаҕа уонна оттон сүрүн бу күрэхпит өссө балыксыттар быыстарыгар хаамай кыахтаахпытын, байанайдаахпытын баһарыахпыт. Бу күрэххэ 14 саастарыттан кыттыыны ылаллар. Онон оҕолорбутун эмиэ күүтэбит. Бары кэлэҥҥит көхтөөх кыттыыны ылан чөл олоххо кыттыһаргытыгар. Онно бу аһаҕас фестивальга киирбит үбүнэн хаччыннан взностан киирбит хаччыннан үһээ дьааҥыттан үһээ дьааҥыга ууттан сэмэҕэлээбит дьоммутугар күүс-көмө буолан фоҥҥа аҥаарын ыытыахтаахпыт. Оннуттан награда өттүнэн кэпсиирим буолуо дии. Наһаа интэриэһинэй туох награда буоларый кыайыылаахха дьэ кэпсээр баһаалыста. Ото бу фестивали биһиэхэ көмөлөөн ыыталлар культура, спорт министерствете, Хахэрин киэнэ уоннаттан Хаҥалас улууһун спордун комитета уонна Хапсаҕай федерациятын президенэ Нестеров Вячеслав. Онно биһиги главный бириспит хамаанданнан бастакы миэстэҕэ уу хаччыннан биэһэн тыһынча, иккис миэстэҕэ 30, оннуттан үһүс миэстэҕэ 20 тыһынча. Хас биирдии көрүҥҥэ медаль, кубок, грамота. Оннуттан хаамай сүрүн наҕараадабыт диэн эдэр ыччаттар бары бииргэ сомоҕолоһон сайыммытын бэккэ түмүктүөхпүт диэн эрэнэбит. Наһаа үчүгэй дии, кырдьык даҕаны бары бииргэ тэҥҥэ диэн этиэххэ наада буолар. Иннотын сайаапканы ханна ыыталларый, кыттыан баҕалаахтар сиһилии билэ информацияны ханна көрүөхтэрин сөбүй? Бастакы Малдьаҕар дьаһалтатын официальный сайтыгар киирэн положениены көрүөххэ сөп. Оннуттан интернет нөҥүө уонна спорт министиэристибэтин сайтыгар эмиэ бу сотору кэминэн ыйаныаҕа. Сөп. Чахчы наһаа үчүгэй бу Айталина бастакытын буолар да? Биһи нэһилиэккэ маннык күрэхтэһии буолбута үһүс төгүлэ буолар. Онуттан бу киэҥ киэҥник аһаҕастык быйыл бастакы холонуубут буолар. Аха, оны ити балыктааһын тематын үгүс дьон сэҥээрбит буолуохтаах итинэ хайдах туох хааччахтааҕый, холобура хайдах балыктыахтаахпытый, муҥха дуу, спиннинг дуу диэбит курдук. Ото положение быһыытынан манна хас 14 саастарыттан тугунан спиннингинэн эбэтэр удочканнан бээлэрэ талаллар. Оннуттан бириэмэ бериллэр. Ол бириэмэ иһигэр ким элбэх балыгы хаппытый, ким улахан балыгы хаппытый диэн араас номинациялар бааллар. Тыы наһаа үчүгэй. Чоҕуна холобура спиннинг биитэр күөгү уонна төһө балыгынан, улаханынан, ыйааһынынан это барыта үрдэ сүтүк хуоттанар буолуохтаах буоллаҕа дии. Сөп, ол үчүгэй Айталина бу түөһэ сарда биһигини тасы быһа сибээскэ холбонон кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Буолаары турар тэрээһин үрдүк таһымҥа аастын уонна барыта санаа хоту буоллун. Өссө биирдэ санатыаххара ханна киирэн көрөллөр эбии балаһыанньаны? Балаһыанньаны Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин дьаһалтатын сайтыгар, ол аата Мальдигарский первый наслед диэн суруйдугут эрэ официальный сайт таххан кэлиэҕэ. Наһаа үчүгэй. Онно киирдэххитинэ бастакы страницаҕа баар буолуо. Хөп, махтал этэҥҥэ ситиһиилээх күнү, үлэ нэдиэлэтин эйиэхэ баҕарабын мин. Күнү көрөөччүлэрбит онон кыттын, туора турумаҥ, ити курдук оттон үрдээ үчүгэй тэрээһин буолаары турар эбит. Эһиги оҕолоргутун, чугас дьоҥҥутун, дьиэ кэргэҥҥитин кытта итиннэ эһиги тиийэҥҥит кыттыаххытын сөп. Биир бэйэм олус диэн интэриэһиргээтим. Оннуттан холобура чахчы бу сайыҥҥы сылаас күннэри баттаһа бииргэ бириэмэлээх эрэ буолларгыт эһиги туора турбаккытыгар баҕарабыт. Манна буллаҕына номнуо дьон буллаҕына туохтарын хомуйбуттар туохтарын тэй оҕуруот астарын өлгөмнүк олордоллор уонна үүннэрэллэр уонна бу хаста да хомуйдум диэн ыытар хаста да хомуйан баран номнуо тоҥорбут игин быһылаах онуттан кыһын дьэ хостуу-хостуу олох күүскэ иһир буолуохтаахтар. Хомойуох это бу хатаабатаҕа хуох биэрии биһиги туохпутун буллубут ту? Аха бар диэн буолла кыайыылаах оттон саамай сөп эппиэт 2020 сыл алтынньыга. Күнү көрөөччүлэр манан биһиги биэрбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолун, ситиһиилээх күнү баҕарабын.